M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye mmawa wa lachisanu pa 8 Septemba 2023. Ndipo muli ndine Bambo Welemu Anatole Luka wa chipani cha Komboni Missionaries. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Mika mutu 5 ndime athu kulekera 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Pauline Drenon kuchokera ku St. Peter and Paul Parish, Chilobwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Pamene uthenga wathu ukuchokera mu uthenga monga adalembera Mateyu woyera, Mateyu mutu 1 ndime ya 1 mpaka 16, zadumpa kuyambiranso ndime ya 18 kulekera 23. Ndiye pa chaka chimenechi pamene tikumbukira kubadwa kwa Amai Mariya, tiyeni tipempherere limodzi. Mawu oyamba. Za mfumu yochokera ku Betlehemu. Mawu a m'buku la Mika mutu 5 ndime ya 2 kulekera 5. Chauta akuti, koma iwe Betlehemu wa ku Yufrata, inde ndiwe wang'ono pakati pa mafuko a Yuda. Komabe mwa iwe ndidzatulutsa munthu amene adzakhale olamula Israeli. Iyeyu chiyambi chake nchakalekale cha masiku amakedzana. N'chifukwa chake Mulungu adzasiya Israeli mpaka nthawi yoti achire mkazi amene adzabale mwana. Pamenepo otsala a mtundu wake adzabwereranso kwa Aisraeli anzawo. Iye adzalimbikira ndipo adzaweta nkhosa zake mwamphamvu za chauta ndi ulemerero wa dzina la chauta Mulungu wake. Ndipo iwo adzakhala mu mtendere, poti ukulu wake udzakhazikika pa dziko lonse lapansi. Ndiye amene adzakhazikitse mtendere. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu 1 ndime ya 1 mpaka 16, kudzapitiliza ndi ndime ya 18 kulekera 23. Yesu Khristu makolo ake anali Davide ndi Abrahamu. Motsatana mayina a makolo ake onse anali awa: Abrahamu adabereka Isaki, Isaki adabereka Yakobe, Yakobe adabereka Yuda ndi abale ake, Yuda adabereka Perezi ndi Zera. Mwa Tamara Perezi adabereka Hezroni, Hezroni adabereka Ramu, Ramu adabereka Aminadabu, Aminadabu adabereka Nasoni, Nasoni adabereka Salimoni, Salimoni adabereka Boazi mwa Rahabu, Boazi adabereka Obede mwa Rute, Obede adabereka Yese, Yese adabereka mfumu Davide, Davide adabereka Solomoni, mwa amene poyamba adali mkazi wa Uriya. Solomoni adabereka Rehoboamu, Rehoboamu adabereka Abiya, Abiya adabereka Asa, Asa adabereka Yehosafati, Yehosafati adabereka Yoramu, Yoramu adabereka Uziya, Uziya adabereka Yotamu, Yotamu adabereka Ahazi, Ahazi adabereka Heziya, Heziya adabereka Manase, Manase adabereka Amoni, and Amoni adabereka Yosiya, Yosiya adabereka Yekoniya ndi abale ake pa nthawi imene Aisraeli adatengedwa ukapolo kupita ku Babeloni. Aisraeli adatengedwa ukapolo kupita ku Babeloni
ndipo Yekoniya adabereka Salatieli adabereka Zerubabeli adabereka Abihudi adabereka Eliakimu adabereka Azoro adabereka Zadoki adabereka Akimu adabereka Eliudi adabereka Eliezara adabereka Matani adabereka Yakobe adabereka Yosefe mwamuna wa Mariyayu adabala Yesu wotchedwa Khristu. Choncho panali mibado 14 kuyambira pa Abrahamu mpaka pa mfumu Davide, mibado 14 kuyambira pa Davideyo mpaka pa nthawi imene Aisraeli adatengedwa ukapolo kupita ku Babeloni, ndiponso mibado 14 kuyambira pa nthawi yotengedwa ukapolo kupita ku Babeloni mpaka pa nthawi ya Khristu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Kubadwa kwa Yesu Khristu kudatere. Amayi ake Mariya adafunsidwa mmeta ndi Yosefe, koma asanalowane Mariya adapezeka kuti ali ndi pathupi mwa mphamvu za Mzimu Woyera. Mwamuna wake Yosefe anali munthu wokonda chilungamo, komabe sanafune kunchititsa manyazi poyera. Chifukwa chake adaganiza zongotetsa mbeta ija osachitapo mlandu. Ali kulingalira zimenezi, mngelo wa Ambuye adamuonekera m'maloto namuwuza kuti, Yosefe mwana wa Davide, usaope kutenga Mariya mkazi wakoyu, pathupi ali napopa padachitika ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Adzabala mwana wamwamuna ndipo adzamutcha dzina lake Yesu, chifukwa adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Zonsezi zidatero kuti zipherezere zimene Ambuye adalankhulitsa mneneri kuti namwali wina wosadziwa mwamuna adzatenga pathupi nkubala mwana wamwamuna. Mwanayo adzatchedwa dzina loti Immanueli, ndiye kuti Mulungu ali nafe. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero pa 8 Septemba pamene tikuchita chaka cha kubadwa kwa Amayi Mariya, birthday yawo ya Amayi Mariya imeneyi, tikuphunzira zinthu zingapo makamaka kupyolera mu uthenga umene tangomva lero. Fundo yoyamba imene tikuyenera kuphunzira ndi kufunika kwa banja. Kufunika kwa banja limene likupangidwa ndi mwamuna komanso mkazi. Ndipo tikati tionetsetsa aliyense mwa ife adachokera m'banja, monga momwe tamvera mbiri ya Ambuye Yesu, komanso monga tikumvera mbiri ya Amayi Mariya. Pamene tamva mayina osiyanasiyana m'banja limeneli, tikuona kuti ena ndi otchuka m'banja limeneli, ena osatchuka. Ena analofunikira kwambiri mbiri ya chipulumutso cha ife anthu, pamene ena mayina awo samamveka nkhosa. Tamva kuti muli Abrahamu, muli Isaki, muli Yakobe, muli Davide komanso mfumu Solomoni. Komanso muli mayina ena amene mwina sitimawamva tsiku ndi tsiku, mayina obisika, mayina osadziwika. Etu umu ndi mmene Mulungu amachitiranso ndi mabanja athu. Tonsefe pamene tikutero kuti tinabadwira m'banja, mabanja athu muli anthu osiyanasiyana. Palibe banja la anthu olungama okhaokha, kapena anthu otchuka okhaokha, kapena anthu olemera okhaokha. Ayi, mabanja amapangidwa ndi anthu a mitundu. Pamene tili ndi mabanja osiyanasiyana, alipo anthu akubanja lathu mwina anzeru kwambiri, komanso alipo ena amene skulu samachita bwino. Amene onso ndi abale athu. Sikuti ngosafunikira tisamawasale, tisamawanyoze, chifukwa masiku ano kulipo kunena kuti m'bale wanga ndi wakuti chifukwa ali pa ntchito yapamwamba, m'bale wanga ndi wakuti chifukwa ndi munthu odziwika ali ndi maluso ake. Koma enanso amene amapanga mbali ya banja lathu sitimawadziwa, chifukwa mwina ndi anthu ochititsa manyazi, mwina ndi anthu amene zawo sizimawayendera, mwina ndi anthu ovuta, anthu amene amangotukwana. Ambuye Yesu akufuna atiphunzitse kuti amene onso amakhala mbali ya banja lathu, monga momwe tamvera lero kuti
mtundu wa anthu sikuti umangochokera pa makolo awiri kuti bambo ndi mayi nkuthera pompo ayi. Banja limachokera kutali. Ngakhale makolo athu amenewonso ali mbali yathu, akukonza banja lathu, akukonza mbiri yakomwe ifeyo timachokera, monga timatchula kuti mtundu. Komanso ngati tinamvetsa bwino uthenga uja amanena kuti Abrahamu adabereka Isaki adabereka Yakobe nkumapitirira, kusonyeza kuti munthu kuti abadwe akusoweka ndithu munthu wa mayi komanso munthu wa bambo. Kukumana kwa anthu awiriwa ndi pamene kukupereka banja lenileni, komanso ndi pamene mtundu ukupitirira. Izi za masiku ano zomamva kuti alipo ena akufuna azikonza banja la amuna okhaokha, banja la azimayi okhaokha. Izi ndi zinthu zimene zikubweretsa ngati uve inde ku chiphunzitso chathu cha banja. Kodi pamene tikuti azibambo okhaokha azikwatirana, ana adzabadwa bwanji? Pamene tikukakamira kuti azimayi okhaokha azikwatiwana, ana abadwa bwanji? Tamva kuti kumene kukuchokera Ambuye Yesu komanso banja limene amayi Mariya akubadwiramo, inde kunali amayi komanso kunali abambo. Ndi ifeyo ngati Akhristu tikuyenera ndithu kufufuza mozama, komanso tikuyenera kumatsutsana ndi ziphunzitso zimene zikubwera, chifukwa anthu akufuna mwina angoyesa kuti umphawi wathu wafika potani, kuti tizivomera zinthu zolakwika chifukwa cha ndalama. Yayi, tiyeni tiphunzire za banja limeneli limene lero tikuti atipatsa Ambuye Yesu. Mariya akubadwa m'banja lachitsanzo, m'banja la mayi ndi bambo. Mfundo ina imene tikuyenera kuphunzira ndikuti amayi Mariya adavomera kuti chipulumutso cha anthu onse pa dziko lapansi chidutsire mwa iwowa, ndipo kuvomera kumeneku adavomera posafuna kuti iwowo apindulapo chani poyamba. Kutiphunzitsa ife kuti tikhalenso anthu amene tizikhala ndi changu povomera kuti ena ziwayendere kudzera mwa ife, kumavomera kuti zabwino zichitike kwa anthu ena kudzera mmoyo wathu, kudzera mu utumiki wathu, kudzera m'maudindo athu. Ifeyo tikhale zida za madalitso anthu ena posafunsa kapena posawerengera kuti ndidyapo chiyani. Amayi Mariya anthawi imeneyo tamva kuti Mulungu atawawuza kuti inuyo muzakhala mayi wa mpulumutsi, komanso pakati pamene mwatengapa ndi pa mphamvu ya Mzimu Woyera. Iwo sadafunse kuti ineyo ndi mundipatsa chiyani kuti ndipulumutse anthu onsewa, ineyo gawo langa ndi liti. Adangovomera, ndipo Mulungu ndamene adakhala mphatso yawo, Mulungu ndamene adakhala mphotho yawo yamuyaya, komanso adamkhwenza kuposa mayi wina aliyense pa dziko lapansi. Ifenso ndithu tikupemphedwa mu chaka cha lero kuti pamene chine chake chikufuna chichitike m'moyo wa anthu ena, tisamathamangire kuti tipezapo chani, phindu langa ndi chani, asanapindule awowo, ineyo mphatso yanga ndi itiyo, ineyo chambale changa ndi chiticho, ineyo kodi mswahala wanga ndi uti. Tikathamangira zimenezi tipezeka kuti mwinanso tichimwira Mulungu, chifukwa ichi ndi chiyambi chakatangale, chiyambi cha ziphuphu m'dziko lathu, m'mabungwe athu, m'magulu osiyanasiyana. Atituma kuti ifeyo tikhale anthu opulumutsa ena kupyolera ku feteleza otsika mtengo. Poyamba timafuna gawo lathu ifeyo, ena asanapindule, ndiye kuti tilembana ngati ndife mfumu kapena alangizi, tilemba mkazi wathu, tilemba ana athu, tilemba zibwenzi zathu, ena asanapindule. Kumeneko ndipo ndikuyambitsa mkhalidwe oyipa, mkhalidwe wa katangale. Anthu ambiri tikugwira ntchito zosiyanasiyana zopulumutsa anthu ena, mabungwe othandiza anthu amene ndi ovutika, anthu amene akhudzidwa mwina ndi namondwe, akathandiza mayiko kuti tikuthandiza dziko la Malawi mukatundu uyu. Kodi ndiyense amene timapititsa kuti anthu aja wafikire, kapena zomwezo zomati nanga ine gawo langa lili pati, kodi ine ndipindula bwanji, ine ndi nyama chiyani? Titha kunena zitsanzo zosiyanasiyana, koma ndithu Akhristu ambiri tikulephera kugwira ntchito imene amayi Mariya anayigwira, yongovomera kuti zichitike monga mwanenera
zichitike kuti ena apindule mopanda ine kufunsa gawo langa, timalephera kwambiri. Timafuna ticholere nthumba, timafuna kuti atifumbatitse, timafuna kuti tiomole yathu yapamwamba nsima, kuti ena akamadya ofunikirawo akhale kuti akudya makombo, akhale kuti akudya zotsalira. Ichi si Chikhristu. Amayi Mariya akufuna atiphunzitse kuti inde pamene tavomera ntchito tiyeni tingoyigwira mmene zimene lokhalira. Amene angatipatse mphotho yabwino ndi Mulungu. Amayi Mariya adayimba nyimbo kuti mtima wanga ukutamanda Ambuye ndipo mzimu wanga ukondwerera Mulungu mpulumutsi wanga, pakuti wayang'ana kuchepa kwa mdzakazi wake. Kuyambira tsopano mibado yonse idzanditcha odala, chifukwa chakuti adavomera kugwira ntchito tamandikayi mopanda kufunsa gawo lawo, mopanda kufunsa kuti chambale changa ndi chiti, mopanda kufunsa kuti kodi ineyo mundinyemera chiyani. Ifenso Akhristu tikaphunzira phunziro limeneli lovomera kuti ena athandizike, Mulungu amakhala mphatso yathu wayika kale pamwamba, amakhala kuti nkhata yathu wakonzeratu ndi osafota, amakhala kuti kolona wathu wamuyikiratu yapo ndi wamaluwa. Tikangogwira ntchito imeneyi mokhulupirika, Ambuye adzatipatsa mphotho. Ndipo pamapeto pake, monga Paulo oyera adanenera kuti mphotho imene mukundipatsa Ambuye siyofota monga nkhata zimene timaziona pa dziko lapansi. Tiyeni pamene tikumbukira chaka chimenechi chakubadwa kwa Amayi Mariya, tiphunzire kukhala Akhristu okhulupirika, kuvomera kuti ena apeze chimwemwe, ena apindule, ena apulumuke, popanda ifeyo kupeza chotcholera nthumba. Amen. Ambuye adalitse mawu ake. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Muti wako ni feko Maria.